Shwmai, a chroeso i'r wers fideo yma ble fyddwn ni'n creu dyluniad ar gyfer diwrnod y Cadoediad a Sul y Cofio. Bob blwyddyn ar Dachwedd yr 11 rydyn ni'n cofio am ddiwrnod y Cadoediad, ble ar y dyddiad hynny am 11 o gloch y bore nôl yn y flwyddyn 1918 fe rwyddwyd cytundeb neu gadoediad i ddod â'r ryfel byd cyntaf i ben. Wedi'r ymladd ddod i ben, dechreuodd flodyn y pabi coch dyfu yn wyllt ar y ceiau a'r meysydd ble fuodd yr ymladd yn digwydd, ac ers hynny mae blodyn y pabi coch wedi bod yn symbol i gofio'r rhai a gollodd i bywydau yn unrhyw rhyfel. Ar gyfer y weithgaredd yma, byddai'n defnyddio'r pabi coch yn y dyluniad. Ond, oeddech chi'n gwybod bod gwahanol liwiau o babi hefyd yn cael eu gwisgo yr adeg yma o'r flwyddyn i feddwl gwahanol bethau. Nawr, y pabi coch yw'r un newch chi weld yn cael ei wisgo fwyaf cyffredin, yr un sydd wedi cael ei wisgo dros yr holl flynyddoedd. Ond hefyd, efallai newch chi weld pobl yn gwisgo pabi gwyn. Ac ystyr y pabi gwyn yw bod angen i ni gofio am heddwch, ac mae heddwch sydd yn bwysig, efallai nid cofio cymaint am yr ymladd ei hun. Hefyd, falle newch chi weld y pabi du yn cael ei wisgo. Ystyr y pabi du yw i gofio am y pobl o gymunedau du, Africanaidd a Charibiaidd nath golli bywydau yn ystod y rhyfeloedd, ond dyn ni ddim yn clywed llawer am eu straeon nhw. Yn olaf, newch chi hefyd falle gweld pabi porffor yn cael ei wisgo, ac mae'r pabi porffor yn cael ei wisgo mwyn cofio am yr holl anifeiliaid a gollodd i bywydau yn ystod y rhyfeloedd. Ar gyfer y weithgaredd yma, rydyn ni'n mynd i fod yn defnyddio lluniau o wefan yr Imperial War Museum, a allwch chi weld dolen i'r wefan yna ar waelod y sgrin nawr. Nawr, mae'r weithgaredd yma yn rhad ac am ddim i'w dilyn, ond mae fe'n rhan o'r Academy gan yr ysgol ddigidol. Ac yn yr Academy, gyda'r weithgaredd yma, mae yna hefyd daflenni gwaith a hefyd PDF sy'n mapio'r weithgaredd yma i'r fframwaith cymhwysedd digidol ynghyd â llwyth o weithgareddau eraill. Felly, os oes diddordeb dych chi i ffindo mwy mas am yr Academy, ewch i ysgoldigidol.cymru/Academy. Iawn te, dewch i ni gael mynd te i wefan yr Imperial War Museum i gael dechrau chwilio am y llun ni'n mynd i ddefnyddio yn y dyluniad yma. Yn gyntaf, mae angen dod o hyd i ffotograff o gofeb lleol i chi. Felly, ewch i wefan iwm.org.uk/memorials. Nawr, fan hyn, wrth sgrolio lawr, fe welwch chi Search the Register. A dwi'n mynd i glicio fan hyn ar y botwm sy'n dweud Search Memorials. Nawr, fan hyn, allwch chi deipio enw eich tref neu'ch pentre chi mwyn gweld os oes cofeb i gael yna. Allwch chi hefyd ddefnyddio'r hidlydd fan hyn a hidlo yn ôl tref, sir, gwlad ac yn y blaen. Nawr, dwi'n meddwl bod e'n gyflymach i fi i chwilio am enw y dref dwi'n byw ynddi, sef Caerfyrddin. Wrth gwrs, mae hon yn wefan iaith Saesneg, felly mae angen i mi ddefnyddio cymadden fyna. Iawn, a dyma ni y canlyniadau. Nawr, dwi'n mynd i ddefnyddio yr cenotaph yng Nghaerfyrddin ar gyfer y prosiect yma. Felly dyma'r llun dwi eisiau. Felly, cliciwch ar y llun i chi wedi dewis mwyn agor hwnna ar dudalen ei hun. Dwi'n mynd i lawrlwytho nawr y fersiwn gorau posib o'r llun yma. Ac mwyn gwneud hynny, dwi'n mynd i glicio ar y botwm yma fan hyn sy'n dweud Image Details. A fe welwch chi fan hyn botwm Download. Dwi'n clicio ar hwnna. A mae hwnna yn mynd i lawrlwytho hwnna i'r folder downloads a'r cyfrifiadur. Os ych chi'n gweithio ar Chrome, fel i fi'n gwneud, mae hefyd yn mynd i ddangos llwybr byr i'r ddelwedd na fan hyn ar waelod y sgrin. A mae hwnna'n mynd i fod yn ddefnyddiol iawn i ni draw ar Adobe Express. Iawn, nawr i ni hefyd moyn rhoi clod i'r ffotograffydd. Felly mae angen i fi gynnwys y wybodaeth yma ar y dyluniad terfynol. Iawn, felly dwi'n mynd i gadw yr dudalen yma ar agor fan hyn, a dwi'n mynd i symud draw i Adobe Express sydd ar agor dy fi mewn tab arall trwy hwb wrth gwrs. Iawn, dwi'n mynd i greu prosiect newydd, felly dwi'n mynd i glicio ar y botwm plus, graffeg maint personol, a dwi'n mynd i fynd i'r poblogaidd, a dewis sgwâr, a clicio nesaf.
Nawr, dwi wastad yn licio dechrau gyda sgwar, oherwydd dwi'n meddwl bod e'n creu dyluniadau mwy diddorol, ond wrth gwrs, os oes well da chi ddefnyddio maint papur gwahanol, mae croeso i chi wneud hynny. A hefyd, allwch chi newid maint y papur unrhyw bryd yn ystod eich dylunio wrth ddod i'r ochr dde a chlicio ar newid maint fan hyn. Dewch i ni gael y llun yma rydyn ni wedi lawrlwytho arno i'r dyluniad. Felly dwi'n mynd i glicio a llusgo hwn arno i'r papur. Clicio, llusgo a gollwng efo na. Dyna fe, gred. Iawn, nawr, yn syth, dwi'n moyn bod hwn yn llenwi y papur cyfan, felly dwi'n mynd i glicio ar y botwm ychwanegu at y cefndir. A dyna fe. A dwi'n mynd i lusgo hwnna lawr chydig. Dwi hefyd yn mynd i gynyddu maint hwnna tyma bach. Dim gwybod yna. Dyna ni. Rhywbeth tebyg i hynny. Nesa, dwi'n moyn bod y llun yma yn un diagwyn, felly draw'r ochr dde, dwi'n mynd i glicio ar hydlyddion, troi hwnna ymlaen, a dwi eisiau y graddfa lwyd, grayscale. Dyna ni. Mae hwnna nawr wedi troi y llun yn un diagwyn. Iawn te, dewch i ni gael ychwanegu nawr te pabi coch i'r dyluniad yma. Felly draw'r ochr chwith, dwi'n mynd i glicio ar lluniau. A tro yma dwi'n mynd i chwilio yn lluniau stoc Adobe. Chwilio am y gair Saesneg poppy. A dyma ni. Nawr, dwi'n mynd i ddefnyddio yr pabi coch yma, ond dwi hefyd eisiau rhoi'r cau o flodau coch ar waelod y dyluniad fan hyn. Felly, na i wneud hwnna gynta. Allech chi ddefnyddio unrhyw un o'r ein. Hwn, ac yn y blaen. Iawn, mae llwyth o ddewis gyda chi fan hyn o geiau gyda ffabis coch yna nhw. Dwi'n mynd i ddefnyddio'r un cyntaf un. Clicio, a mae'n ychwanegu fe i'r dyluniad. Nawr dwi'n mynd i lusgo hwnna lawr, a dwi'n meddwl bod e'n llenwi lled y dyluniad cyfan. A nawr dwi'n mynd i ddefnyddio y gosodiadau cyfuno. I wneud hynny, draw'r ochr dde ble mae'n dweud normal, dwi'n mynd i glicio ar y gwymplen yma a dewis lluosogi. Felly, wrth glicio hwnna, fe welwch chi beth sy'n digwydd. Mae'n cadw darnau'r mwyaf tywyll y ddelwedd yn weladwy, ac mae'n troi y darnau mwyaf golau yn dryloiw. Iawn, dyna beth sy'n digwydd pan i chi yn defnyddio'r effaith lluosogi. Nawr, os i chi moyn y gwrthwyneb, allech chi ddefnyddio effaith sgrin. Nawr mae effaith sgrin, chi'n gweld, yn cadw'r darnau mwyaf golau yn solid, ond yn gwneud y darnau mwyaf tywyll yn dryloiw, fel allwch chi weld fyna. Nawr, ar gyfer y dyluniad yma, dwi'n moyn bod top y llun yma o'r cau blodau yn toddi fewn i'r ffoto o'r gofeb. Felly dwi'n moyn defnyddio lluosogi yn yr enghraifft yma. Nawr, os ych chi yn moyn bod e'n pylu chydig yn fwy, chi'n gweld bod yna linell fan hyn. Dwi ddim yn rhy wael, ond mae chydig yn amlwg felly. Beth allwch chi wneud yw llusgo'r togl yma i lawr tyma bach. A mae hwnna'n gwneud y cyfan chydig yn fwy troloiw eto. Iawn, dwi dal yn gweld chydig o'r linell na fyna, dwi ddim yn poeni fi'n ormodol. Allen ni wrth gwrs gropio, tocio'r llun yma, allen ni ddefnyddio tocio o siapio. Tynnu hwnna lawr ymhellach. Falle bod hwnna'n mynd i wneud ei edrych yn well. Ydy, mae hwnna tipyn o well. Iawn, nawr, dwi'n hoff iawn o fel mae'r llun lliw yma nawr yn cyfuno gyda'r llun diagwyn yn y cefndir. Iawn, dewch i ni gael dod mewn a pabi unigol te. Felly nôl â fi i'r lluniau ar ochr chwith, a dwi'n mynd i ddefnyddio hwn, yr un cyntaf yn yr canlyniadau. Nawr eto, mae croeso i chi ddefnyddio unrhyw un o'r dyluniadau yma. Mae llwyth o rai hyfryd i gael fan hyn. Dwi'n mynd i ddefnyddio'r un cyntaf yma fel wedes i. Clicio ar hwnna. Iawn te. Nawr, allan ni ddefnyddio'r effaith tynnu'r cefndir fan hyn, mwyn cael gwared o'r bocs gwyn. Ond dwi'n gwybod bod fi yn moyn defnyddio yr dull cyfuno lluosogi eto,
fan hyn, mwyn gwneud yr blodyn I hun ychydig yn drolyw. A fi'n gwybod wrth ddefnyddio lluosogi wrth gwrs bod e'n mynd I gael gwared ar y darnau mwy agored. Nawr gan bod hwn yn hollol wyn, mae defnyddio lluosogi yn mynd I droi'r gwynna yn hollol drolyw, fel allwch chi weld. Does dim hyd yn oed ymyl o amgylch y bocs. Chi'n gweld hefyd ein bod ni'n gallu gweld drwy petalau'r blodyn fan'na. Nawr, dwi'n mynd I osod efo'n hyn yng nghornel top ochr chwith y dyluniad. Iawn te. Nesa, dwi'n mynd I ychwanegu'r testyn. Nawr, allwch chi ddefnyddio testyn felly mwy amlwg ar gyfer dyluniad fel hyn, sef ni a'i cofio'n hwy. We will remember them. Ond, falle bod na destyn I chi moyn defnyddio ar y gofeb I chi di defnyddio. Enghraifft, ar y gofeb yma, chi'n gweld yng Nghaerfyrddin, mae'n dweud, mewn angof ni chant fod. Hwna'n meddwl, fyddwn ni byth yn anghofio am yr aberth a wnaed yn ystod yr rhyfeloedd yma. Felly, ar gyfer y dyluniad yma, dwi'n mynd I ddefnyddio y testyn sydd ar y gofeb yn y llun. Dwi'n meddwl bod hwnna'n mynd I fod yn dwtch bach neis. Iawn, felly dwi'n mynd I glicio ar testyn, ychwanegu testyn, ac yna clicio I ychwanegu'r testyn. A fan hyn nawr, dwi'n mynd I deipio y testyn I fewn. Nawr, yn yr achos yma, dwi'n meddwl bod e'n mynd I fod yn addas bod fi yn defnyddio llythrennau bras, llythrennau mawr ar gyfer y cyfan. Felly dwi'n mynd I bwyso ar fotwm caps lock ar y bysellfwrdd, a dwi'n mynd I deipio yn union beth sydd fan hyn. Mewn angof ni chant fod. Iawn, a dyna ni, mae'r testyn fyna. Nawr, dwi'n meddwl bod e'n mynd I fod yn effeithiol I fi ddefnyddio un o'r aliniadau yma, a dwi'n meddwl bod fi'n mynd I ddefnyddio yr un yma, sydd yn sicrhau bod pob llinell o'r testyn yr un lled. Iawn. Nawr te, beth am y ffont I hun? Nawr, mae dewis ffont ar gyfer y dyluniad yma yn jobyn pwysig iawn. Nawr, chi'n gweld fi'n ailfeintio fan hyn nawr, a dyna ni. Oedd y gair ni ychydig yn rhy fawr o'n i'n meddwl, felly dwi wedi ailfeintio'r bocs fel bod y ni a'r chant ar yr un linell. Iawn, sori, o'n i'n sôn am y ffont. Nawr te, dewch i ni gael chwilio ffont addas. Felly draw ar ochr dde, dwi'n mynd I glicio fan hyn, ar y gwymplen, dewis more fonts, ac I fi yn mynd I chwilio am ffont sydd yn addas ar gyfer hwn. Nawr, os ych chi moyn I fi roi chi ar ben ffordd fan hyn, fydde ni'n awgrymu felly bod chi'n edrych ar daily fonts y luxury. Mae rhain yn mynd I roi ffontiau sydd yn debyg i'r math o ffont sy'n cael ei ddefnyddio mwyn cerfio ar y cofebion yma. Iawn, na I sgrolio lawr, dewis y ffont addas ar gyfer y testyn, rhywbeth tebyg I hwnna. Nawr te, chi'n gweld beth sy'n digwydd? Dyw hwn ddim yn rwydd iawn i'w ddarllen ar y foment. A mae hwnna wrth gwrs oherwydd bod y testyn yn wyn a bod y llun I hun yn ddu a gwyn hefyd. Nawr, dwi'n sicr ddim eisiau newid lliw'r ysgrifen. Dwi ddim yn mynd I fod yn addas I gael ysgrifen mewn lliw. A dyw newid yr ysgrifen na I fod yn dywyll ddim mewn gwirionedd yn ei helpu rhyw lawer chwaith. Mae unrhyw beth sydd yn wyn di llwyd yn mynd I gael yr un trafferth fan hyn I fod yn weladwy fel allwch chi weld. Felly be dwi'n mynd I wneud i'n helpu fan hyn I wneud yn weladwy yw, mae eisiau rhywbeth yna fi yn y cefndir. Felly be dwi'n mynd I wneud yw, dwi'n mynd I gopio yr pabi coch yma sydd fan hyn. Wrth glicio arno fe, a draw ar ochr dde fan hyn, mae yna fotwm dyblygu. A nawr, mae da fi babi arall. A fel allwch chi weld, dwi'n mynd I wneud hwnna'n fwy a rhoi'r pabi yma yn gefndir i'r testyn. Beth tebyg I na. Nawr, dwi'n meddwl bod y pabi yma falle ychydig yn llai amlwg na'r un cyntaf. Felly dwi hefyd yn mynd I lusgo y togl yma I lawr. Chi'n gweld bod y pabi
newydd yma yn pylu. Ac fe welwch chi bod yna fan canol perffaith i gael, ble mae hwnna'n rhy ysgafn a mae dal yn anodd i ddarllen y testyn. Felly, llithrwch y togl na lan i'r dde nes bod eich testyn chi yn popio, fel bod ni'n gallu gweld a'i ddarllen yn iawn. Iawn de. Nawr de, dewch ni gael chwarae gyda'r heinau, achos ar hyn o bryd, mae'r testyn yma, mae roet yn y blaen. Chymryd mae ar dop y stac heinau. Be sy'n digwydd te os i fi yn symud y testyn lawr o dan y cwbl? Chi'n gweld beth sy'n digwydd nawr? Mae y testyn yna tu ôl i'r pabi. Beth os i fi yn symud y pabi newydd na tu ôl y testyn? Nawr te, chi'n gweld beth sy'n digwydd? Mae hwnna'n creu effaith diddorol iawn, ble mae'r testyn wrth gwrs o flaen y pabi newydd, a mae hwnna'n neud synwyr, ond chi'n gweld bod yr cae yma, gyda'r pabis coch yma i gyd, o flaen y testyn. A nawr chi'n gweld bod yna ymyl coch fan hyn o un o'r lluniau pabi o flaen y testyn. A mae hwnna yn effeithiol, fi'n hoff iawn hwnna. Felly, be dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i ddefnyddio chydig mwy o'r effaith yna wrth symud y testyn yma i lawr. Felly dwi wedi clicio arno fe yn y stac heinau a dwi'n mynd i ddefnyddio yr seithau botwm i lawr, botwm i fyny ar y bysellfwrdd i weld le dwi eisiau hwnna i fod. Nawr, chi'n gweld mae'r linell yma i weld fan hyn. Felly, fi'n credu bod e'n bwysig bod y gair gwaelod yna, dyna ni. Hwna'n edrych llawer mwy taclus. Iawn. Ailfeintio tymed bach o'r testyn. Symud lawr to. Nawr te, beth am ymyl i'r testyn yma te? Beth am amlinell? Draw'r ochr dde, fe welwch chi amlinell fan hyn. A beth am ddefnyddio gwyrdd tywyll tebyg i'r gwyrdd sydd ni ar y gwair fan hyn? Rhywbeth sydd ddim yn mynd i fod yn rhy amlwg, ond mae e'n mynd i helpu'r testyn yna i fod yn glir o ddarllen. Dyna ni, rhywbeth fel yna. Rhywbeth arall allwch chi chwarae gyda'r testyn yw yr bwlch rhwng y llinellau. Ar hyn o bryd mae yna fwlch eitha mawr rhwng bob llinell fan hyn. A allwch chi newid hwnna gyda y gwimplen yma fan hyn. Bwlch. Chi'n gweld, mae yna ddoi dogl fan hyn. Bwlch rhwng llinellau, bwlch rhwng llythrennau. Felly os yna i lusgo'r bwlch rhwng llinellau i lawr, chi'n gweld mae wedi cywasgu hwnna lan wedyn. Felly, dwi'n mynd i symud y testyn lawr eto, fel bod y fod yna o dan y linell yr ymyl yna. Iawn. Nawr, achos bod fi wedi symud y testyn lawr, dwi'n meddwl allai symud y pabi coch newydd i lawr hefyd. Felly, na i ddewis hwnna. A dwi'n eto mynd i ddefnyddio yr bysellfwrdd, y keyboard, botwm i lawr ar y bysellfwrdd. Symud hwnna lawr. A dyna ni. Allwch chi hefyd ddefnyddio'r effaith cymylu ar yr ail babi yma. So na i droi cymylu ymlaen. Chi'n gweld bod e wedi cymylu'r pabi yna. Nawr, dwi'n mynd siŵr o'r effaith yna, achos mewn gwirionedd, wedi cymylu, dwi ddim yn amlwg mae pabi yw hwnna. Felly, byddai rhaid bod e lawr dy fi ar rhywbeth fel 1. Ie, mae hwnna'n gweithio. Chi'n gweld mae'r togl yma'r holl ffordd lawr ar 1. Just i wneud yr ymyl yna chydig yn fwy meddal. Iawn te, i ni'n dod i ben gyda'n dyluniad. Nawr, mae eisiau chi roi eich enw chi ar waelod eich dyluniad, ond cofiwch hefyd, mae angen i ni i gydnabod y ffotograffydd gwreiddiol. Felly, dewch i ni gael mynd draw i'r tab yr Imperial War Museum, a dyma ni fan hyn, dwi'n mynd i gopio hwn. Chi defnyddio Ctrl-C ar y bysellfwrdd. Nôl draw i Adobe Express, a chwnegu testyn eto. Chwnegu testyn. A mewn fan hyn, dwi yn mynd i ddefnyddio Ctrl-V a pasto hwnna fewn. Uwch ben hwnna, dwi eisiau rhoi fe enw i Dyluniad gan,
Iawn, fe enw I. A wedyn, hun gwreiddiol hawlfraint Christopher Sharp. Iawn. Nawr, chi'n gweld mae e fan hyn. Dyma fe fan hyn. Nawr, dwi'n meddwl bod hwnna'n wyn. Ac yna, dwi ddim yn moyn yr amlinell ar y testyn yma, felly na droi'r amlinell I ffwrdd, a dwi hefyd ddim yn moyn yr effaith yma. Felly, dwi'n mynd I just glicio ar alunio'r chwith fan hyn. Droi yn ôl yn destyn arferol. Iawn, na I symud y bocs nawr. Dyna ni. A dwi'n mynd I lusgo hwn lawr i'r cornel gwaelod fan hyn. Dwi'n meddwl allai hwnna fod yn llai. Iawn te, dyna ni, dyna'ch dyluniad terfynol chi. Dewch I ni gael arbed y prosiect, felly lan ar y top o'r ochr chwith. Dwi'n mynd I glicio mewn hyn a roi'r teitl Sil y cofio. Dyna ni. Ac mwyn rhannu hwnna, neu argraffu fe, dyna gyd sy'n angen I chi wneud yw clicio ar y botwm sy'n dweud llwytho I lawr, a allwch chi ddewis wedyn llwytho hwnna lawr fel PNG, JPEG neu PDF. Dyna ni, dyna ddiwedd y wers. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau'r weithgaredd yma, ond hefyd falle wedi dysgu mwy am y Cadoediad a'r holl hanes sy tu ôl I symbol y pabi coch a lliwiau eraill y pabis sydd ar gael I ni wisgo adeg yma y flwyddyn. Cofiwch, os hoffech chi ddilyn mwy o weithgareddau fel hyn, maen nhw'n rhan o'r Academy gan yr Ysgol Ddigidol, felly am ragor o wybodaeth ar yr Academy, dilynwch yr URL sydd ar waelod y sgrin nawr. Iawn, hwyl am y tro, welai chi yn y fideo nesaf.